Malawi Today. Mwadzuka bwanji Amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanyo hapa Limpopo FM chigawo cha kumamawa. Ndidziwa Amalawi tikunjoya Amalawi. Ena kuti mafuta akudula, koma mafuta awa timagula 15,000 per liter. Lero mafuta awo mtengo umene akunena kuti ukudula 5,000, 6,000. Pamene munthawi ya MCP yo timagula 15,000 per liter. Nde chikudulacho ndicha. Ikakhala sima nde Amalawi mwaonjeza, nde mukuidya athu. Sima nde ikudyedwa kubwezeresa padzana paja. Ali ife timadye chitedze nde mmati tisadye sima yambiri. Ayi, nthawi yakwana yonoti tibwezerese, ndipo ndikutha kuona azimayi ochuluka kwambiri. Ayi, mbina zili mmwamba. Chifukwa chani? Peter Mutharika. Chifukwa cha Peter Mutharika. Tinamkonda Peter Mutharika, ndipo Peter Mutharika akupitiriza kutionesera chikondi chake. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyo wa chigawo cha kumamawa. Ndi mayankhula mobwereza kunena kuti Bible limanena kuti Mulungu sazalanga munthu asanamudzudzule. Ndikufuna ndibwerezenso, Mulungu sazalanga munthu asanamudzudzule. Mawu amenewa muzagwirisa ntchito. Choyamba, Mulungu amatha kudzudzula. Kenako akaona kuti munthuyo sakumva, nde amampasa chilango. Pali mawu amene amati galu nthawi zina amatha kumuluma mbuye wache. DPP tandisungirani mawu amenewa. Ndikuti galu nthawi zina amatha kumuluma mbuye wake. Izi zimachitika, ndipo izi zakhala zikuchitika. Ndikufuna ndibwereze ku DPP azisogolera, osati masapota. Inu masapota ndino anthu abwinobwino, koma awa amene akuti akuyang'anira chipani ku DPP ko. Ndikufuna mundisungire mawu awa. Galu nthawi zina amatha kumuluma mbuye wake. Galuyo akaona kuti kwanga tuisi mbuye wanga amatha kufoira, ndikumuluma mbuye wake. Zinachitika kulimbi. Mzimu wa malemu Fesons ukause mumtendere. Anagula galu kuti aziteteza pakhomo. Ndikumulembera wa mchito kuti azimuyang'anira galu uja. Koma chifukwa chonoti malemu Fesons, chifukwa chakuchulukiridwa, samakhala ndi nthawi yokacheza ndi agalu awo. Tsiku lina wantchito atajomba anati ndikaperekere chokudya kwa agalu. Agalu anati munthu uyu sitikumudziwa, komatu anali mbuye wawo. amene amagula chokudya tsiku ndi tsiku
kuti agalu aja azidya, koma agalu anaona ngati kuti munthu uyu ndi stranger, koma sanali stranger. Agalu anayamba kumuluma Malemfesons, ndipo Malemfesons anamwalirira pomwepo chifukwa cha agalu ake omwe. Ndimafuna ndikuuzeni chipani cha DPP, mwambi umenewu ndikuti mundisungire, kunena kuti galu nthawi zina amatha kuluma mbuye wake. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Nkhani yanga ya lero ndiyamba nayo motere: amene akukonda, amene amakukonda ndi amene amakupasa chizunzulo, ndipo munthu wamwayi ndi amene amachitenga chizunzulocho ndi kuchigwiritsa ntchito. Peter Mutharika anabadwa munthu wachikondi kwambiri. Chikondi cha Peter Mutharika pa Jeni Ansah chikunka chikupitirirabe, koma pali nduna zina zitatu. Pali nduna zina zitatu kuchokera ku boma la Mulanje, kuchokera ku boma la Kuthyolo, zikufuna kubweretsa mpungwepungwe ku chipani chija cha DPP chifukwa chonena kuti ali ndi chikhumbo chozakhala president wa dziko pamene APM akutula pansi udindo. Mwalawirira ino ndi nthawi yonena kuti chipani cha DPP chikapereke zimene chinalonjeza Amalawi. Nkugwira ntchito kwanu kwabwino ndi kumene Amalawi azaone kuti awa akhoza kukhala mtsogoleri wathu wa dziko. Ndikunena kuti chikondi cha APM pa Jeni Ansah chikunka chikupitirirabe, koma pali nduna zina za mphamvu kwambiri kuchokera ku Mulanje komanso ku boma lija la Thyolo zomwe zikuyesesa kuti APM ndi mai Jeni Ansah pakhale udani womwe ukulephereka chifukwa chonena kuti APM chikondi chake anachika pa Jeni Ansah. Khalidwe la munthu limapangisa kuti anthu akukonde kapena asakukonde. Khalidwe lako iweyo munthu limapangisa kuti anthu akukonde kapena asakukonde. Chisanzo ndi APM. Amalawi tinamkonda, Chakwera Amalawi sana mkonde chifukwa makhalidwe anthu awiri osiyanawa. Makhalidwe anthu awiriwa ndi osiyana. Khalidwe la APM ndi khalidwe la Lazarus Chakwera ndi losiyana, limene linapangisa kunena kuti Amalawi amkonde APM osati amkonde Lazarus Chakwera. Mwamvatu wabatu ndrama zambirimbiri. Lazarus Chakwerayo tibwere nayo imeneyo, koma pano tikubwera ndiyo nena kuti chikondi cha APM chikunka chikupitirira kwa Jeni Ansah, koma pali anthu ena amene akufuna kusokoneza. A president a Peter Mutharika anakonza nkhomaliro, ndipo chinawakomera kunena kuti nkhomaliro imeneyi itsogoleredwe ichitike ndi amayi Jeni Ansah, ndipo akayendese mwambonsewu ndi mayi Jeni Ansah kuti china chilichonse chikatheke. Ndipo makhadi anaperekedwa, koma pamene nthawi imakwana 11:45 AM nduna zitatu zimenezi zinayimbirana foni kunena kuti zimenezi tisazilole chifukwa chonena kuti timutchukisa mayi Jeni Ansah pandale. Munthu uyoto ali ku DPP ndi vice president wa dziko. It's very unfortunately kunena kuti nduna zimenezi ndi nduna zimene Amalawi mukakhala mukumazilemekeza kunena kuti zikugwira bwino ntchito. Zikugwira bwino ntchito, koma makhalidwe yawo sali abwino. Choncho Amalawi
nduna zimenezi zinawakakamiza chifukwa ena nkhani kuchipaniko akuidziwa aimva, koma tikufuna tinene kuti nduna zimenezi zinawakakamiza a George Chaponda kunena kuti iwo wanda amene akatsogolere zochitikazi sakufuna Mai Jeni Ansa. Ndipo chifukwa chokakamizidwa a Chaponda anakapanga zinthuzi. Sikunali kufuna kwawo a Chaponda, koma chifukwa chokakamizidwa. Ndeni mafuna ndipemphe nduna zitatu ino, mukakhala mukuona kuti mmene mukuchitiramu ndi mmene mukufunira kuti muzakhale azisogoleri aziko zizatheka. Ndimafuna ndipemphe ku chipani cha DPP, ngati tikuona kuti Mai Jeni Ansa analakwisa pena pake, kodi mulibe disciplinary committee yowaitana Mai Jeni Ansa ndikukhala nawo pansi dhani ndikumapangira maupo? Ndimafuna ndinene kuti chimene anakonza Mulungu pa munthu chimakhala chomwecho. Olo anthu tingathe kuchisintha chinthucho kuti chikakhale mwa mtundu wina sizimatheka, chifukwa chonena kuti mwini wake Mulunguyo iyeyo anakonza. Pachichewa pali mawu kuti zabwino sathamangira. Peter Mutharika anali chete, anali phe kumangomvesera ndi kumangoona Amalawi titampanga chipongwe, koma Amalawi toka tinakatutumuka. Chinthu chimene timachiona ngati golide chinapezeka zonoti si golide, komanso chinapezeka kuti si silver, kaya chimaoneka ngati chani, koma munthawi imeneyoyo chimaoneka ngati golide, koma kumapeto kwake Amalawi tinati golide ndi Peter Mutharika. Ndipo tinabwerera kwa Peter Mutharika. Tisamafulumize pakuchita zinthu zathu. Ndikuti galu nthawi zina amatha kuluma mbuye wake, nde musankhe ku DPP ko galu ayambe kuluma mbuye wake. This is Comrade Ntanyiwa, pa Limpopo FM. Mukandiona zi musati ndikupusa, musati ndikupepera, koma ndikudya maplan kuti kodi ndiziyambira pati, ndikalowere pati. Pomaliza ndinene kuti kodi tidzakhala liti ndi boma lomlemekeza vice president mu dziko mwathu nthawi zonse? Tidzakhala liti ndi boma limene, tidzakhala liti ndi azisogoleri amene azamulemekeze vice president? Ndi chifukwa chani vice president nthawi zonse samalemekezedwa? Boma lina lililonse limene lingabwere limakhala ndi ma issues ndi vice president. Ndi chifukwa chani? Tinene kuti u vice president wa mdziko mwathu tuuchotse kuzingokhala president yekha? Ino amene mukupanga izi ndikakutoperani, ndibwera kuti dziko liziwe. This is my last warning. Sindizabweranso kukubisirani mayina, koma ndizabwera kuti ndikutchuleni ndi cholinga anthu akamazaona kuti zinthu zikusokonekera ku DPP ko azaziwe. Tinamutchulatu Kondwani Nankhumwa, tinamutchula Kondwani Nankhumwa, sitinaope chokoperani inu ndija. This is my last warning from Comrade Ntanyiwa. Ndikamabweranso ndikutchuleni. Ndikufuna ndipemphe achisale ngati munthu mmodzi wamkulu ku chipani cha DPP, khalani pansi ndi azisogoleri ena onse kumeneko. Tiyeni timulemekeze Mai Jeni Ansa ngati vice president.
whether someone likes or not, koma vice president wa dziko ndi my Jeni Ansah. Sitikufuna tuone influences kuchoka kwa my Jeni Ansah. Ndikubwereza DPP khalani pansi pamene mukuakonzera anthu zabwino khalani pansi mukonzenso vuto ili la my Jeni Ansah. Ndikunena kuti zikapitirira ine ndibwera ndauza Malawi kunena kuti anthu amene mwakhala mukualemekeza kuti akugwira bwino ntchito ndi amene akuyambisa mpungwepungweyo chifukwa akufuna akhale president. Upresident, utsogoleri umachoka kwa mwini Mulungu. Ndani amaziwa kuti APM angakhale president, koma from nowhere anthu tinangoyamba kumpitira ku nyumba kwake. Tufuna mukhale president, uyu watitopesa. Chimene tikufuna ife tikupitireniso ni mmakomo mwanu kuti tikufuna inuyo mukhale president, koma osati muzikakamizire pa president ipo. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa adana alimo muno amene akufuna kuchosa miyo yanuyo, koma my Jeni Ansah uthenga wanga ndonena kuti limbani mtima mjiramu, muliminga, musaope, musatekeseke ndi mphepo ina iliyonse imene ingabwere, koma inuyo imani njii.